Diyos marhay na aga mga tugang. Ngunyan po iyo ang Domingo nin pagkabuhay liwat, na may tema, si Kristo totoong nabuhay liwat. Ang pagkabuhay liwat ni Kristo, sarong kapangganahan. Kita gabos na uugma, hinhuli ta sa kapangganahan na ini, kita nakisumaro sa pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Kunsiring, ang buhay na daing kasagkoran ni Kristo, mapapasatuya man. Buot nin tawo na maaraman, kung ano talaga ang buhay. Igwa pa daw nin ibang klaseng buhay kaysa buhay niya ngunyan. Paano ang mga gadan nabubuhay liwat? Anong klaseng hawak ang sa indang makukua? Para kay San Pablo, ang mga hapot na siring kaini, sinimbag din sarong halimbawa, dapit sa isinabuwag na similya. Ang pisog na sa indang isinabuwag, dai matalubo sagkod na dai iyan magadan. Kunsiring, igwa pa nin ibang klaseng buhay na nakatagama para sa tawo. Bako sanang ang buhay niya ngunyan, kundi ang buhay sa pagkabuhay liwat o ang buhay na liniwat o binago sa supernatural na grasya nin Diyos, na iyo ang grasya nin pagtubod. Ang sineselebrar niya tong kafiestahan kan pagkabuhay liwat ni Kristo ngunyan, iyo ang dakulang pruweba para sa pagkaliwat kan satong buhay sa bagong pagkamundag sa Kristiyanong bunyag. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Iningal daw gibo mo ang kaglalang, naning magkatiripon, liwat magtugaw. Malaki mo kami, piniling magwag, unya-uya kami, sa manatong erokan, nakukungaw ikan hinihilaw. Kaya-ayang kang sa mga awit ang Diyos ipaglangkap. Sa ngaran nin Ama, asinin Aki, asinin Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ngunyan na aldaw sa tuyang pinagsisilibrar, ang pinakaurog, pinakadakula, asin pinakaimportanting kapiestahan kan sa tuyang pagtubod. Si Kristo na buhay liwat, hali sa mga gadan. Kaya sa misang ini, kita namimibi na sa tahaw kan sa tuyang inaagihan na pagprobar, na kasakitan, lugod ang pagkabuhay liwat ning kagurangnan, magtaw sa tuya ning paglaom. Ang Diyos, danay na kaibahan yato, kung kita kaiba niya, pirmi kitang magiging mapanggana. Kaya tangani kitang maging maninigo kay ning banal na misa, sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan, ang gabos niya itong mga pagkakasala asin pagkukulang. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katoninongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Uli ka, dakula o kamurawayan, kagurangan na Diyos, Aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking lupong Jesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, ako aansan mo pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, binuhayin mo liwat si Kristo na sa imong aki, dinaog mo ang kapangyarihan nin kagadanan, binuksan mo para sa mo, andalan para sa buhay na daing kasagkuran. Ining samuyang selebrasyon ngunyan, makabangon lugod sa mo, asin makabaago kan samuyang buhay, huli kan Espiritu na uya sa mo. Ininahagad mi sa ngaran ni Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kay bamo asin ni Espiritu Santo, sarong Diyos hanggang sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa pataratara ni San Pablo,
Pinapahiling ni San Lucas an enot na mensahe kaidtong panahon kan bagong mundag na simbahan. Ang pagtalikod sa Diyos, ang paghukom nin Diyos, asin ang pagsaksi kan mga apostoles sa mga pangyayari dapit ki Kristo. Si Kristo ang gapong isinikwal, alagad naging sarigan na gapo. Ninhuli ta ang Diyos yaon sa siiya. Ini an aldaw na ginibo nin Diyos, magugma kita asin magrukyaw. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Basa sa gibo kan mga apostoles. Si Pedro nagtaram. Aram nindo, padagos ang nangyari sa bilog na Judea. Nagpuon siya sa Galilea, pagkatapos na ikahulit ni Juan ang bunyag. Ang sakong sinasabi, iyo si Jesus Nazareno. Linahida nin Diyos sa bagsik kan Espiritu Santo. Naglibot, nagibo nin karahayan, asin nagbulong kan mga pinapasakitan kan demonyo. Huli ta ang Diyos yaon sa iya. Kami mga saksi kan gabos na ginibo niya sa banwaan kan mga Hudiyo asin sa Jerusalem. Siya ginadaninda, binitay sa sarong kahoy, alagad sa ikatulong aldaw, binuhay siya liwat ni Diyos, asin nagpahiling, bako sa bilog na banwaan, kundi sa mga saksi na pinili niya, sa samuya, nagkakan, asin nag-inom sa kaibahan niya, pakatapos na siya mabuhay liwat sa mga gadan. Kami tinugon niya na itukdo sa banwaan, asin magpakatotoo, na siya ginibo nin Diyos na hukom, sa mga buhay asin sa mga gadan. Dapit sa iya, nagsaksi ang gabos na propeta, na sa bagsik kan sa iya ngaran, ang minatubod sa iya, minaako kan kapatawaran nin mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ini an aldaw na ginibo nin kagurangnan, sa tuyang ipag-ugma asin ipagrokyaw. Ini an aldaw na ginibo nin kagurangnan sa tuyang ipag-ugma asin ipagrukyaw. Pasalamatan nindo ang kagurangnan, huli ta siya marahayon, ang sa iyang pagkaherak daing kasagkoran. Magsabi ang mga aki ni Israel, ang sa iyang pagkaherak daing kasagkoran. Ini an aldaw na ginibo nin kagurangnan sa tuyang ipag-ugma asin ipagrukyaw. Ang tuong kamot din kagurangnan ng gana, initaas ako kan tuon niyang kamot. Dai ako magagadan, ako mabubuhay, asin ang sa iyang mga gibo sa kong isasaysay. Ini an aldaw na ginibo nin kagurangnan sa tuyang ipag-ugma asin ipagrukyaw. Ang gabos na isinikwal kan mga paratugdok, maging patindugan kan harong. Gibo ini nin kagurangnan, makangangalas na paghilngon. Ini an aldaw na ginibo nin kagurangnan sa tuyang ipag-ugma asin ipagrukyaw. Sa pagkanitawo ni Jesus, nangyari ang eksperyensya nin kagadanan asin pagkabuhay liwat. Inigabos inutob niya sa satong kaligtasan. Sa sakramento nin bunyag, kita nagadan sa kasaalan, asin tinauan nin bagong buhay ki Kristo. Kitangon yan Kristiyano, alagad ang kapanoan nin sa tuyang buhay, mahihiling sa ikaduwang buhay. Kunsiring, ang buhay niyato ngunyan, dapat sa mga bagay na langit nun, asin bako sa mga bagay na kinabanon. Huli ta binalukat na kita ni Kristo, sa kapangyarihan kan kadikluman nin kinaaban. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Huli ta kamo na buhay liwat kay ba ni Kristo. Hanapon nindo ang mga bagay na sa langit,
Tayaon duman si Kristo, nagtutukaw sa tuo nin Diyos. Isipon nindo ang mga bagay na langit nun, bako ang mga bagay digdi sa daga. Huli ta kamo nagadan, asin ang sa indong buhay, natatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Sa aldaw na si Kristo, sa indong buhay magpailing, kamo man ipapahiling, pano nin kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog kisan Lukas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot na aldaw ning simana, pagkaaga na madurudiklong pa, si Maria Magdalena nagduman sa lulubngan, asin nahiling na ang gapu hinali na. Nagdalagan pa siring ki Simon Pedro, asin sa disipulo na namumutan ni Jesus, asin nagsabi, kinuaninda sa lulubngan ang kagurangnan, asin day niya to aram kung sa insininda ibinugtak. Si Pedro asin ang disipulo, nagpalulubngan, nagdadalagan, sindang dua, alagad ang disipulo huli taurog na maliksi ki Pedro, nainot sa lulubngan. Duminungaw sa lulubngan, nahiling ang mga tamong na lino sa daga, alagad dai naglaog. Si Simon Pedro na nahuri, naglaog sa lulubngan, asin nahiling ang mga tamong na lino sa daga, an pudong sa payo, day kaiba ang mga tamong na lino, kundi nalulukot sa sarong gilid. Dangan naglaog man ang disipulo na nainot, asin pagkahiling kaidto, nagtubod. Sagkod sa oras na idto, day ninda nasabutan ang sinabi sa kagurangnan na siya dapat mabuhay liwat sa mga gadan. Mga tugang, ang Ebanghelyo ni Kristo na sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Sinasabi po na ang mga Trappist monks, sinda itong nag-i-star sa sarong komunidad, iba ang sa indang greeting sa lambang saro. Pag sinda po da nagsasarabatan, day sinda nagsasabing good morning. Day sinda nagsasabing good afternoon. Day sinda nagsasabing good evening. Kundi ang greetings po daan ninda sa lambang saro, memento mori. Bot sabihon, girumduma na ika magagadan. Siguro magayonon man ining gamiton, duman sa mga tawong pigpaparaiwal kita.
Duman sa mga tawong siging pasakit sa satuya. Pag mahiling mo, day ka magsabing good morning, ang isabi mo, memento mori. Giramdaman mo, magagadan ka man. Alagad, pag Easter season po daa, ining inaapod niya tuon yan, panahon ning selebrasyon kam pagkabuhay liwat ning kagurangnan, day sinda nagsasabing memento mori, kundi ang greetings daan ninda sa lambang saro, ang pigsasabi ninda, memento vivere. Bot sabihon, girumduma, ika mabubuhay. Kaya magayunon man siguro, nangunya na kita igwaning lockdown. Ngunya na kita grabe ang katakutan ta sa virus kaining COVID-19. Siguro, ngunya na panahon ning pagkabuhay liwat, tanganing ining pagkabuhay liwat ning kagurangnan, magtaw sa satuya ning paglaom. Ang isabi taman, instead na good morning, good afternoon, o good evening, memento vivere. Mga tugang, ang selebrasyon kam pagkabuhay liwat ning kagurangnan, iyo ang pinakadakulang selebrasyon niyato bilang Kristiyano. Ang pagkabuhay liwat ning kagurangnan, iyo ang patubadan kan satuyang pagtubod. Takong si Kristo da inabuhay liwat, mayong saysay ang satuyang pagtubod. Mayong saysay ang satuyang pagiging marahay. Mayong saysay ang satuyang pagkamuot. Dawa duman sa tawo na satuyang kaiwal. Dawa duman sa tawo na nagpapasakit sa satuya. Tano ta kita nagiging marahay? Tano ta kita nagiging maheherakon? Tano ta kita danay na naghihingowa na magsayuma kita sa satuyang karatan? Talikdan niyato ang satuyang salang mga gawi-gawi. Ninhuli ta kita nagtutubod ki Kristo. Ninhuli ta si Kristo nagsabi, magi kitang banal. Ninhuli ta ang satuyang langit no na ama banal. Ninhuli ta si Kristo nagsabi na kita magpatawad. Ninhuli ta kita pinapatawad kan sa tuyang langit no na ama. Ninhuli ta si Kristo nagsabi na day kita matakot, kay bahan ta siya arual daw. Ninhuli ta ang Diyos Emmanuel. Ninhuli ta ang Diyos danay na namumuot sa tao. Asin ano ang patutuo? Ano ang prueba na totoo ang gabos na sinabi ni Kristo? Si Kristo nabuhay liwat, hali sa mga gadan. Sisay ang tawo na nagadan, na nabuhay liwat. Sisay ang tawo na nagpapatutuo, na tutuan sa iyang sinasabi. Mayong iba, kundi si Kristo sana. Kaya sabi ni San Pablo sa enot niyang surat sa mga taga-Korinto, kung si Kristo dai nabuhay liwat, mayong saysay ang satuyang pagtubod. Alagad ninhuli ta ang Diyos na buhay liwat, dinaog niya ang kagadanan, dinaog niya ang kasalan. Ninhuli ka ini, ang satuyang pagtubod palan, igwaning kabuluhan. Kaya tama ng satuyang pagtubod palan, iyo ang satuyang yaman, lalong-lalo na sa panahon na ini, nagrabi ang satuyang katakutan. Ang Diyos nagsasabi, dai kita matakot, dai kita magduwa-duwa, dai kita mag-alangan. Ninhuli ta ang Diyos, tunay na Diyos, ang satuyang Diyos makapangyarihan. Malangani, ta dinaog niya ang kagadanan. Mga tugang, ang pagkabuhay liwat ning kagurangnan, nagtatao sa satuya ning apat na leksyon. Enot, huli kang pagkabuhay liwat, ang Diyos nagsasabi sa satuya, day kita matakot na magadan. Ang kagadanan, kay puhan niya tong agihan, tanganing kita magmuraway sa langit nun, kan sa langit nun na kahadean,
kan satuyang Ama. Kaya ang kagadanan, bako palan kalaban, ang kagadanan sarong amigo. Ninhulita ini, nagtatabang sa satuya na makisumaro kita sa satuyang langit noon na Ama. Ikadua, ang pagkabuhay liwat ni Kristo nangyari 2,000 years na ang nakaagi. Alagad hanggang ngunyan, ang pagkagadan, ang pagkabuhay liwat ni Kristo, padagos na nangyayari. Sa lambang paghinguan yato, natalikdanta ang satuyang lumang sadiri. Sa lambang na kita nagbabago kan satuyang pagkabuhay. Sa lambang beses na kita nakikipag-ulian sa satuyang mga kaiwal, sa mga tawong nag-iiwal sa satuya. Ini pangyayari ning pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Sa momento na tinatalikdanta ang karatan, kita nagkakaigwa kita ning bagong buhay. Ani katulong leksyon na pinapaabot sa satuya, kaini yung pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Pwede kitang magbago giraray. Sa lambang pagpapatawad niya to, sa mga tawong nagkasala sa satuya, pirmi kitang nagsasabing, pwede tang baguhon ang relasyon na naraot. Pwede kitang magbago giraray. Pwede kitang mag-utro giraray sa satuyang pinagpunan. Asin ikaapat, ang pagkabuhay liwat ning kagurangnan, nagtatao sa satuya ning kusog, na kung kita namumuot sa Diyos, kung kita nagtutubod na si Kristo mapanggana sa kagadanan, kita mag-uutob kan sa iyang tugon. Ninhulit ang sabi ni Kristo, kung kamo sa kuyang disipulos, utubon nindo ang sa kuyang tugon. Ano ang tugon nin Diyos na nabuhay liwat sa mga gadan? Magkaminuruutan, magpatinawad-tawadan, maging marahay sa satuyang kapwa. Kaya mga tugang, ngunya na Domingo ning pagkabuhay liwat, lugod ang leksyon, kaining Easter, tungkusan yato. Asin ngunyan, nasiring sa pirmitang pigsasabi, yaong kita sa panahoning kasakitan, day kita mawaraning paglaom. Ang Diyos makapangyarihan, ang Diyos dai kita pinapabayaan. Kaya sa sendo po gabos, Happy Easter. Palakpakan ta po ang mahal na Diyos. Matindog po kita para sa pagbago kan panuga sa bunyag. Mga tugang, huli kan misteryo Pascual, kita ilinubong kaiba ni Kristo sa bunyag, tanganing mabuhay kaiba niya. Ngunya natapos na ang Kwaresma, bago hunta ang mga panuga na sa tong ginibo kan kita binunyagan, kan isinikwalta si Satanas asin an sa iyang mga gibo, kan kita nanuga na maglilingkod sa Diyos sa iyang banal na simbahan. Kaya hinahapot ta kamo, isinisikwal nindo si Satanas, Opo, isinisikwal niya mo. isinisikwal nindo ang sa iyang mga gibo, Opo, isinisikwal niya mo. isinisikwal nindo ang sa iyang mga padaya, Opo, isinisikwal niya mo. pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod kamo sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Opo, minatubod kami. Nagtutubod kamo kay Jesucristo bugtong niyang aki sa tong kagurangnan, namundag ki Birhen Maria, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong na nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa tuo kan Ama. Opo, minatubod kami. Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo, sa banal na katolikong simbahan, sa parupakinabang nin mga santos,
sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Opo, minatubod kami. O Diyos amang makakamhan, Ama ni Hesukristo na samong kagurangnan, bagong buhay itinao mo sa mo, huli sa tubig asin sa Espiritu Santo. Asin pinapatawad mo ang gabos ming mga kasalan. Magdanay lugod kaming maimbod kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Mawirik po ako kan agwa bendita na sa tuyang binindisyonan kan subanggi sa Bihilya Pascual, sa pagwirik kan agwa bendita, tabi magpanguros. Tubig na nagbubulos na hiling ko, alay sa tuokan templo. Alleluia, alleluia, alleluia. Itinatao ang buhay, asinan kaligtasan ng Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Asin maugma, nag-aawit ang mga tao gabos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Papalso ko na po niya to ang kandila. Sa mamurawayon na aldaw na ini, kan si Jesucristo nagbangon sa mga gadan, asin nagbalik sa satuyang buhay ning grasya. Mamibi kita sa Ama para sa satuyang mga pangangaipo. Ang satuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing ang simbahan kan Diyos, mabago ki Kristo, na nabuhay liwat, asin magdara kan sa iyang mensahe nin paglaom, asin pagkamuot sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nag-ako pasananin bunyag, magtalubo sa pagkamuot asin sa liwanag ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang satuyang komunidad, makamate kan kaugmahan kan pagkabuhay liwat, sa kagayagayahan na hinihiras niya to sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga naghihinagdan, maging bukas sa nakakaomay na buhay ni Kristo, na may kapangyarihan na magranga sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako kan katulinongan asin kaugmahan sagkod paman, sa presensya ni Kristo na nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit noon na Ama, himatea ang mga pamibi na dulot niya mo sa dalisay na buot, padakulaa ang samuyang pagtubod sa pagkabuhay liwat kan sa imong aki. Tanganing ang kaugmahan kan Paskwa, magdanay sa mo. Ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos.
sa kuyang puso asin kalag na ikadanay na paglingkudan sa imo sa nakaguran na ang sa kuyang isip masimbuo inunusay ko sa imo katalikasan ko para sa kaumawan mo. Napagi ako karurahan na magdanay na mahimot sa imo. Sa tuyang panugasa sa imo sa nakagurangan at sa tuyang buhay sa kaupanin sa tuyang puso asinanang na ikadanay na paglingkudan sa imo sa nakagurangan. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako asinan sa indong dolot, magkanigong akoon nin Diyos amang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ngunya na Pasko ning pagkabuhay liwat, idinudulot sa imo ining sakripisyo, ning pagpasalamat asin pag-umaw. An sa imong simbahan digdi, minakusog asin nabubuhay giraray. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at angani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan. Asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langitno na bertudes, asin ang mga angheles na potestades. Nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Sa
Maluhod po. Kagurangnan, ikananggad an banal, asin ang gabos na linalang na inaataman mo. Maninigong nag-uumaw sa imo, hulita sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin dai ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo. Tanganing puon pagsirang sagkod sa pagsulnob kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, tanganing mabindisyonan, pagkaniguang pabanalon kan iyuman sa ng Espiritu, tanganing maginhawak asin dugo kan sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo. Sa sayang pagbuot, sinisilibrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya ipinapaubaya, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhan niya ng kalis, asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul. Sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, ika'y tinapay, asin pag-inom kay kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo sa Kaya kagurangnan, kami na nagrurumdum, kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangalas-ngalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit. Siring man kaming naghahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilingya namimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, an sa pagsakripisyo kaiyan, minaut mong maulian buot. Itugot mo na kaming binabago, kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imong mga pinili, makamtan mi an pamana, enot kaibakan urog kapalad na Birhen Maria,
ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kaiba kan sa imong mga santos, apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos. Sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matatabangan. Ining ostya, kan sa mong pakikipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninungan, asin kaligtasan sa bilog na kinaban. An sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkaniguang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kaibakan sa imong surugoon si Francisco sa mong papa, asin kan sa mong obispo si Rolando, kaibakan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining pamilya na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayon na Ama, kaheraking pagsararua sa imo, an gabos mong aki sa inmansinda na kawarak. An mga tugang niya mong gadan, asin an gabos na naggagaya-gaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadean. Naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman kan sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya iwinawaras mo an gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaibanya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Bilang mga aki ning Diyos naguugma sa biyaya ning pagkabuhay liwat, awiton niya to ang pamibion na itinogon asin itinukdo sa to. Ama niya mo na yamon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyanon niya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Sirin namin na patawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami ang narahasa sugod, kundi agawa kami
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyo, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita kan tanda ning katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinapan. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinapan. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kita na inaalok sa bangkete kan satong paratubos. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Sa mga makomunyon, dawa po kamo kadidikit, tabi mag-obserbar man giraray ning social distancing asin no physical contact. Sa diglom ni kinaban, uyaan ilang
kaligtasan nin katawan, ki Jesu Kristo na nabuhay liwat. Siya ang kagurangan na nagparaning kasaklan. Siya ang paglamo na nagdarani katolinongan. Sa kong kakaramon, ulay ni Diyos na kagurangan. Ang katawan makakaharang, pagkamuot iyo ang dahilan. Siya ang kagurangan na narakan katotohanan. Siya ang paglaong magtataong gusto kasimuhan. Siya ang kagurangan na narakan katotohanan. Matindog po ang gabos. Siya Mamiibi kita, Diyos niya mong namumutan, ampuna ining sa imong simbahan, asindaraha sa kamurawayan ning pagkabuhay liwat, susog sa panuga kaining sakramento Pascual, ininahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan coronavirus. Diyos na samong Ama, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa epidemya kan coronavirus na naglalakop ngunyan asin nagdadaraning kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga tawong naghihinguwa sa pag-adal kang hinalean, kan hiro, asin paglakop kaining epidemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamiibi man yamo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sindanin bulong sa helang na dara kaining epidemya. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo kami nin biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos asin mga nagsasakit. Ininahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Banal na lalawgon ni Jesus, Kay raki kami, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamiibi mo kami. liwat po sa puntong ini ang satong parokya nagpapasalamat sa siyudad ning Naga na pinapanginutan kan sa tuyang ginagalangan na mayor sa pagtugot ng gabos niya tong mga misa ngunya na Semana Santa i-cover sa Facebook live streaming kang Naga Smiles to the World. Kaya kita nagtataon ng dakulang apresasyon
sa crew asin sa pamayo kang City Events, Protocol, and Public Information Office na pinapamayuhan ni Mr. Allen Riondanga. Palakpakan ta po ining mga nag-cover. Siring man sa gabos po na yaon sa harong, ito pong gustong magkomunyon, pwede po kamong mag-igdi sa simbahan, igwa po ng mga lay minister na igdi pirming nagahalat para sa pagtao ning banal na komunyon. Alagad ang maako ning komunyon, ito pong nakapag-atindir man lamang ning misa, dawa sa Facebook live streaming o sa ano pa man na programa sa TV. Ipinagbabawal itong pag-ako ning komunyon na madigdi sa simbahan, basta sa na maako na daima nakapagpartisipar, dawa po sa inaapod niya tong virtual coverage kan misa. Alagad, liwat pinapagirumdom na day naman po kamo kaipuhan na mag-ako ning komunyon kung nahihiling po nindo na delikado ang sa indong lugar, delikado sa indo ang magdigdi. Ninhulita habuta na kita maging instrumento pa ning padagos na paglakop kaining coronavirus. Ang buta lang pong ipaisi nan sa tuya pong mga sakramento daita pinupundo, ini po danay na available sa mga tao, lalong-lalo na ang sakramento ning pag-ulyo. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo asin maghagad ning biyaya sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo ning Diyos na makapangyarihan, ngunyan sa pagpinta kasi kan Pasko ning pagkabuhay liwat ning kagurangnan, ilikay niya lugod kamo sa gabos na kasaalan asin karatan. Amen. Huli sa pagkabuhay liwat kan sa iyang aki, binulong kita ning Diyos. Utubon lugod niya an sa iyang mga panuga, asin bendisyonan kamo ning buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagmundo kamo sa mga pagsakit ni Kristo. Ngunya na naguugma kamo sa iyang pagkabuhay liwat, makaabot lugod kamo daraan kaugmahan sa fiesta na daing katapusan. Amen. Asin bendisyonan kamo ning Diyos na makakamhan. An Ama, an Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kita sa pagtubod asin pagibong karahayan. Aleluya, aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya, aleluya. Happy Easter po, Giraray. Ibig sa pagsamba, pinili mong banwaan, napanogan tatarahon. Magdanay sa luya, sa imong biyaya, sa pagbukyaw kang kahadean. Maglakaw, danay na kaibahan ako, irugyaw ang maray na maleta ni Diyos. Sa gabos, kaugmahan asin kaligtasan,